tere taas Euroopa Parlamendist Brüsselist. Mul on rõõm kõiki tervitada ilusal 21. aprillil aastal 2022, päev enne minu sünnipäeva, enne kui ma saan 31. Igas tahes nädal hakkab lõpule jõudma, on neljapäeva õhtupoolik ja homme hommikul on taas aeg lennata kodumaale. Mis on seal toimunud? Üritame kiiresti ülevaadet teha kokkuvõtlikult, et ei läheks liiga pikaks, sest üldiselt keskmine vaate ja kuula ei viitsi üle mõne minuti ekraani taga istuda, sest püsivust inimestel väga palju pole ja nagu me näeme ka Reformierakonna toetuse põhjal, siis mõtlemisvõimetud inimesi on väga-väga palju, kes üldiselt asjadesse süüvida ei viitsi. Seega üritan ka mina teha asju võimalikult lihtsalt, et ka teiste erakondade toetajatele, kes jälgivad minu tegemisi siin Euroopa Parlamendis ja neid poliitilisi küsimusi, et ka nendel ei oleks midagi ülemäära raskesti mõistetavad, sest nagu me teame tihti, siis liberaalide mõtlemisvõime ei ole ülemäära suur. Igas tahes on toimunud väga palju komisjoni istungid. See nädal siis parlamendis on komisjoni nädal, kus toimuvad põhilised komisjoni istungid. Enamus parlamendi liikmed kuuluvad mitmesse komisjoni samaaegselt ja väga tihti need komisjoni istungid on täpselt samal ajal samuti. See tähendab seda, et tuleb valida pigem sellise prioriteedi järgi, et mis küsimused on arutlusel mingis komisjonis ja siis valida, kuhu minna, kuhu mitte minna. Väliskomisjon on minu põhikomisjon, kus ma olen siin liige olnud ligi 3 aastat. Ja väliskomisjonis on valminud üks raport, mis käsitleb Euroopa Liidu välispoliitikat nüüd Venemaa agressiooni valguses Ukraina vastu. Selles raportis olen mina variraportöör meie poliitgrupi Identiteet ja demokraatia poolt. Raportid tavaliselt annavad selliseid suuniseid poliitilisi sõnumeid, et mida peaks tegema, mida võiks teha. Ja samamoodi siis see raport, mille autor on sakslasest inglane David McAllister, kes on väliskomisjoni esimees. Tema on selle põhiautor ja variraportöörid siis põhimõtteliselt saavad ainult jälgida, kuidas seda raportit koostatakse, mis sinna sisse läheb. Saad ka oma arvamust öelda, aga seda arvamust ei pea arvestama. Ja nagu tihti juhtub siis meie poliitgrupiga, kuna me oleme kõige sirgeselgsemad ja konkreetsemad, siis meie arvamusi väga tihti ei arvestata, aga vähemalt meil on sõna õigus ja vähemalt ma saan ka isiklikult teha siiski natukene siin lärmi. Ja see raport, mis siis käsitleb Euroopa Liidu välispoliitikat, oli arutlusel eile väliskomisjonis, kus siis kõikide poliitgruppide esindajad andsid oma siis sisendi, oma arvamuse, et mida nad arvavad sellest ja seda tegin ka mina variraportöörina ja rõhutasin, et tõesti umbes 99% sellest raportist on täiesti vastuvõetav. Täiesti 100% saab nõus olla sellega, et Venema agressioon tuleb hukka mõista, mis siis, et hukka mõistmisest jääb tihti väga väheks, aga noh, vähemalt sõnades loomulikult me oleme nõus sellega. Aga on ka punkte selles raportis, kus ma nõustuda ei saa ja kus ka meie poliitgrupp nõustuda ei saa. Näiteks jällegi katse seal raportis liikuda selle suunas, et kaotada ühe häälsuse nõue Euroopa nõukogus, ehk siis nõukogus, kus kohtuvad ministrid ja kus hetkel tänasel päeval on nõutud ühe häälsus, ehk konsensus välispoliitilistes küsimustes, siis selles raportis on jällegi välja toodud üks punkt, mis kutsub üles loobuma ühe häälsuse nõudest ja minema üle kvalifitseeritud häälte enamusele. Selleks, et siis need riigid, kes mingite asjadega nõus ei ole ja kes on vähemuses, et neist saaks üle sõita ja mingid otsused läbi suruda. Ja ma ka ütlesin, et tänasel päeval ma oleksin selle häälte enamusega selle variandiga täiesti nõus, kuna Euroopa Liidus on ainult 2, õigemini 3 riiki, Saksamaa, Ungari ja Austria, kes on täiesti vastu gaasi importi lõpetamisele Venemaalt. Ja kui meil oleks nüüd siis nagu selline enamushääletusega võimalus, et lõpetada gaasi import Venemaalt, siis me saaksime Saksamaast üle sõita. Aga pikaajaliselt oleks see väga ohtlik trend, see oleks väga ohtlik poliitiline suundumus, sest sellisel juhul me kaotaksime suveräänsusprintsiibi, mis täna on siiski liikmesriikide käes. Ehk välispoliitikas, kui mingi riik ütleb, et ei, see küsimus, mingi X küsimus ei ole kooskõlas meie huvidega, meie seisukohtadega, siis sellega me nõus olla ei saa ja me ei toeta seda. Ja nii ongi. Aga kui me läheksime üle nii-öelda häälte enamusele Euroopa Liidus, siis tähendab seda, et üksikriigid Euroopa Liidus võivad suu puhtaks pühkida igasugusest suveräänsusest välispoliitikas ja hakatakse asju läbi suruma häälte enamusega.
ja ma arvan, et see ei oleks mitte kellelegi lõpuks kasulik. Et tänasel päeval jah, Venema küsimuses oleks see meile kasulik, aga kui me vaatame ikkagi nii-öelda kaugete aastate taha, mis võib saabuma hakata, siis see ei oleks meile kasulik. Ja sellega me nõus olla ei saa. Ja samamoodi seal raportis ma tõin välja väga kriitiliselt punkti, mis kutsub üles nii-öelda suuremale kaitsekoostööle. Ja ka ma ütlesin, et jah, kaitsekoostööd me kõik tahaksime rohkem teha. Jah, see on täiesti vajalik, aga sellest on meil väga vähe tolku, kui isegi pooled Euroopa Liidu liikmesriigid, üle poole Euroopa Liidu liikmesriikidest ei ole andnud näiteks relvaabi Ukrainale. Pooled Euroopa Liidu liikmesriigid, kes kuuluvad ka NATO-sse, ei täida miinimumnõuet maksta oma kaitsekuludesse vähemalt 2% SKP-st. Ehk siis, mis mõtet me siin heietama mingisugust juttu Euroopa Liidu kaitsekoostööst, kui need samad riigid ei täida juba täna oma kohustusi? Ehk alustaks ehk olemasolevate kokkulepete pidamisest ja nende nõuete täitmisest ja siis hakkaks siia mõtlema mingisugusest Euroopa kaitsekoostööst. Aga samal ajal, mida tuleks arendada loomulikult Euroopa riikide vahel, on näiteks kaitsehangete läbiviimine. Et korraldada kaitsehankeid mitu riiki koos, et saada näiteks kaitsevarustust ja relvastust soodsama hinnaga kiiremini ja tellida seda eelkõige näiteks Euroopa ettevõtjatelt, see oleks täiesti mõistlik. Aga unistada mingisugust Euroopa Liidu armeest, esiteks on see õiguslikult väga problemaatiline. Poliitiliselt on see vastuvõetamatu, sest etkagi iga riigi kaitsevõime kuulub selle konkreetse riigi alluvusse, mitte mingisuguse Euroopa komissioni või Euroopa parlamendi alluvusse. Ja selle kriitika ma tõin ka välja. Minu sõnavõtta on leitav ka Facebookist, minu kodulehelt jaakumadison.ee, ka YouTubeist ja sealt saate ka näha, kuidas see sõnavõtt lõppes, sest üks sakslasest roheline kaotas täiesti närvid, sest ma rääksin eesti keeles ja see tõlge, mis oli siis inglise keelde, see tõlge oli natuke ekslik. Ehk siis mina ütlesin oma sõnavõtus, et nii kaua kui sakslased ei lõpeta gaasi importi, siis nii kaua nad maksavad hetkel umbes 800 miljonit eurot iga kuu Venemaale, millega Venemaa saab finanseerida tänaseid massimõrvu, okkupatsiooni ja agressiooni. Ja see tähendab seda, et Saksa valitsus täna eelistab pigem vaadata tapetud lapsi ja vägistatud naisi selle asemel, et tõmmata natuke rihma koomale ja lõpetada see okkupantide finanseerimine ära. Aga muidugi ingliskeelses tõlkes läks asi natukene nihkesse ja sealt oli vist kuulda, et Saksa rahvas nagu naudiks laste tapmist ja naiste vägistamist. Ja see Saksa rohe läks täiesti paanikasse, tegi vastulause, millele omakorda mina tegin vastulause selgituse, et mina ütlesin, et Saksa valitsus ongi täna vastutav selle eest. Ja see on fakt lihtsalt. Ja muidugi see Saksa roheline, kergelt ülekaaluline vanem meesterahvas ikkagi suutus alla neelata ja süüdistas, et nüüd mõned siin üritavad väliskomissionis saada partei poliitilist ja natsionalistlikku punktivõitu. Ja mina muidugi selle vastasin ka kiiresti reageerides, et ainukene, kes siin täna kõige rohkem kasu saab ja punkte nopib ja natsionalistlikult käitub, on Saksamaa. Saksamaa, kelle isiklikud huvid on palju kõrgemal sellest, mis täna sünnib Ukrainas või sellest, mida teeb täna Venema. Nii et kui kedagi süüdistada, siis ainult vaadaku peeglisse. See oli siis eilne väliskomission. Selle järel ma läksin siis tsiviilasjade komissioni lühendiga LIBE, mis on valdavalt siis tegeleb migratsiooniküsimustega ja LGBT õiguste küsimusega. Minul seal sõnaaega ei olnud, aga ma läksin spetsiaalselt kuulema, kuna päevakorras oli siis Ungari küsimus. Euroopa komissioni esindajad olid kohal, et anda ülevaade, mis puudutab rikkumismenetlust Ungari vastu seoses kõikide alusväärtuste ja põhimõtete rikkumisega. Ungari puhul tuleb samuti olla väga hoolikas ja hoida mitu asja lahus. Esiteks, näiteks on väga problemaatiline tõesti ka minu jaoks see, et Ungari on blokeerinud relvaabi andmist Ukrainale. Ta ei ole lubanud kasutada Ungari territooriumit, et kiiremini ja tõhusamalt viia relvaabi Ukrainale. Ja see on asi, kus mina näiteks nõustuda ei saa ja minu jaoks on see täiesti häbiväärne. Aga samal ajal, kui Euroopa komission üritab ruineerida ja Euroopa parlamendi enamus arvab, et neil on siin õigus ette dikteerida, milline perekonna poliitika võib või peab olema Ungaris, siis see on koht, kus ma kaitsen täie hingega Ungarit. Ja eile just nimelt see toimuski. Valdav enamus peksis Ungarit, väidetavad selle eest, et kiusatakse taga homosid. Rikutakse LGBTQI+, ma ei tea, mis õiguseid veel. Mis oli täiesti nagu infantiilne etteheide, sest mitte midagi sellist ei ole.
heideti ette seda, et Ungari võttis eelmine aasta vastu seaduse, mille kohaselt tuleb kaitsta laste ja lapsi ja alaealised seksuaalse propaganda eest. See pidab olema häbiväärne ja rikkuma kõikide vähemuste õigusi. Ja sellest mina aru ei saa, kuidas rikub tõesti siis teissuguste inimeste õigusi praktiseerida oma eluviisi teiste inimestega, kas samas soost või ma ei tea, mis soost. Kuidas see rikub nende õigusi, kui lasteajas ei lubata õpetada 3-aastase lastele seda, et on olemas, ma ei tea, kui mitu soovormi või seksuaalset orientatsiooni. Minu poeg on 2,5-aastane ja kui tema läheb lasteaeda, siis ma põhimõtteliselt hoian silma peal sellel, mida seal õpetatakse. Ja ma täiesti välistan sellele, et 2,5-aastasele või 3-aastasele lapsele hakatakse õpetada mingisugust seksuaalõpetust. Lapsele, kes peaks hoopis liivakastis mängima, õppima tähti, õppima numbreid ja tundma rõõmu lapsepõlvest. Aga paraku siin Euroopa Parlamendi liberaalid olid täiesti hullunud eile seal komissionis. Ja kui üks meie hea kolleeg Hispaaniast, Voxi erakonnast, tegi väga rahuliku sõnavõtu, väga intelligentse, viisaka ja lihtsalt tuletas meelde, et Ungaris tänane võimupartei võitis just valimised paar nad tagasi 50%. Ja mitte keegi Euroopa Liidus ei ole kahtluse alla seadnud, et need valimised oleks võltsitud. Keegi ei ole öelnud, et valimised oleks võltsitunud. Ja samal ajal nad suurendasid oma toetust võrreldes 4-aastakuse ajaga 8% võrra. Siis järelikult neil on väga suur toetus ja see on fakt ja see on demokraatia. Kas see meeldib liberaalidele või mitte? See on juba nende mure. Ja sealt edasi ta läks oma sõnavõtus, et aga kõik homod võivad rahulikult käia Budapestis. Keegi neid taga ei kiusa, keegi ei rikku nende õigusi. Ja tõenäoliselt enamus siin Euroopa Parlamendi liikmetest või Euroopa komissioni esindadest ei ole isegi lugenud seda seadust, mida Ungari eelmine aasta vastu võitis. Aga samal ajal kõik tähtsate nägudega sõimavad ja ründavad Ungarit sellepärast. Ja selle peale muidugi siis üks Hollandi täiesti vasak äärmuslik liberaal naisterahvas, kes on siin majas ka tuntud üks kõige hullemaid, Sophie Intervelt on nimi, siis ta põhimõtteliselt sekkus selle Hispaania kolleegi sõnavõttu ja sõimas teda homofoobiks ja kelleks veel. Ja siis muidugi mina käratasin ka sealt nii-öelda vahele, et mida sa karjud, et tema on samasugune parlamendiliige valitud oma rahva poolt nii nagu sina. Sina said oma sõnavõttu pidada ilmad keegusele vahelisegaks, nüüd aksepteeri seda, et ka teised saavad sõna võtta ja isegi sellisel viisil, mis sulle ei meeldi. Ja kui sulle ei meeldi, on see sinu probleem. See on sinu mure. Aga ära tule siia vahele segama ega sõima kedagi homofoobiks. Lihtsalt selle pärast, et keegi ütleb, et lastele ei peaks õpetama propagandakoolis. See oli siis selline asi eile. Täna hommikul ma 9:00 läksin sellesse samasse komissionisse, komissionistungile, Liibe komissioni, mis käsitles täna hommikul siis oli teemaks Ukraina naissõjapõgenike olukord Euroopas. Kohal oli kutsutud mitmed nii-öelda siis põgenike organisatsioonide esindajad, oli ka esindajad Ukrainast, oli esindajaid ka siis migratsiooniametist Euroopa Liidu poolt. Ma lihtsalt kuulasin, ma huviga kuulasin, mida nad rääkisid siis tõesti nende naissõjapõgenike olukorrast, kes on põgenenud eelkõige Poola, Ungarisse, Moldovasse, väga palju ka Eestisse, mis tingimus nad elavad, mis on need võimalused. Ja ma peaks ütlema, ma vist olin ainuke, kui mitte vist üks mees oli veel, aga ma olin vist ainukene meeste rahvas, meesliige sellel komissioni istungil. Nii et oli väga huvitav näha, et ainukene mees, kes tunneb selle küsimuse vastu huvi selles komissionis. Ja mis kõige teravamalt silmatorkas hommikul oli see, et põhimõtteliselt mitte keegi välja arvatud üks Ukraina naine, üks ukrainlane, kes esindas siis põgenike, tema tõesti kiitis Poolat. Ta tänas Poolat, et Poola on olnud väga vastuvõtlik, Poola on olnud väga abistav, Poola on annud kõigile sõjapõgenikele, eelkõige naistele ja lastele, kõigile sotsiaalse kaitse, võimaluse minna kooli, annud peavarju, valdav enamus põgenikest, nendest naistest ja lastest on majutatud Poola kodudesse, need Poola inimesed on nad ise oma koju võtnud, et need majutada siis ajutiselt selle perioodi, kuna peavad olema põgenikud. Aga kõik ülenud, kõik parlamendi liikmed, kõik need nii-öelda naiste rahvad seal komissionis, mitte keegi ei kiitnud Poolat selle eest. Mitte keegi, vaid selle asemel hoopis iga teine rõhutas seda, kuidas peab olema tagatud õigus abordile. Iga kolmas täna hommikul selles komissionis kurtis selle üle, kuidas Poola väga konservatiivne ja karm abordiseadus takistab Ukraina põgenikel teha aborti, kui nad on näiteks vägistatud, mis oli otsene vale, sest abordi, tõesti konservatiivne abordiseadus ei keela
teha aborti juhul, kui see naine on rasestunud läbi vägistamise. Aga muidugi see ei takista ju liberaalidel siin valetada ja teha propagandat ja ikkagi leida mingi põhjus, miks sõimata riiki, kes on vastu võtnud 2,5 miljonit Ukraina sõjapõgenikku. Ja see on tõesti häbiväärne. Ja üleüldse hakata kuidagi ette kirjutama ühele liikmesriigile, kus perekonnapoliitika ja kus ka näiteks kõik nii-öelda abordiga seonduv poliitika on liikmesriigi pädevuses, hakata ette kirjutama või sõimama neid sellepärast, et nad ei tee midagi sellist, mis siin Lääne-Euroopa liberaalid ei meeldi, see lihtsalt on jälk. Igatahes, kui me räägime ka siis naissõjapõgenikest, siis ma arvan, et meil tuleb neid loomulikult aidata vastavalt meie võimekusele. Ja ma arvan, et Eesti on teinud väga palju ja me oleme olnud tõesti väga eeskujulikud selles küsimuses. Aga samal ajal tuleb loomulikult tähelepanu pöörata ka sellele, et neid naisterahvaid, kes põgenevad Ukrainast, et neid ei kasutata ära inimkaubisede poolt, et neid ei värvataks kuritegelikult eel prostituutideks. Me peame tagama ka seda, et me tagame rahvatervise kaitse. Me tagame selle, et ei puhkeks uusi nakkuskoldeid näiteks leetrite levikul, mis oli näiteks ka eelmine aasta Eesti ajakirjanduses käis korduvalt läbi, et tõesti Ukrainast tuli Eestisse väga palju juhtumeid, kus inimesed tõid siia haiguseid, mida meil pole olnud enam aastakümneid. Ma arvan, selle ennetamisega tuleb tegeleda, aga see ei tähenda, et see oleks põhjus lüüa uks kinni sõjapõgenikele, kes tõesti põgenevad genotsiidi eest. Sest täna Ukraina sõdib ka meie eest. Seetõttu see on ka selline nii-öelda minu sõnum või minu seisukoht, mis puudutab viimastel nädalatel olnud arutelusid Eesti meediavahendusel. Lõpetuseks, pühapäeval toimuvad Prantsusmaal presidendivalimised. Kui vähegi võimalik, siis mul on kutse minna siis sellele valimisõhtule, pühapäeval Pariisis, kus ma tõesti loodan, et võidab Marine Le Pen. Ma tean, et väga palju liberaale on silmaklappidega ja hullunud sellepärast, et süüdistases kõiki, kes toetab Marine Le Peni venemeelsuses, et me oleme kõik Kremli käpikud, siis loomulikult nende mõtlemisvõime on nii piiratud, et nad ei suuda aru saada, et enamus prantslasi on tunduvalt vene sõbralikumad kui meie Eestis või lätlased Lätis. Nii lihtsalt on. Ajalugu on teine, geograafiline asukoht on teine, meie kogemus on teised. Aga meie põhiline eesmärk ja see töö, mida me teeme ja mida me oleme väga edukalt teinud ka viimase 3 aasta jooksul Euroopa parlamendis, on just nimelt selgitada ja põhjendada meie seisukohti, mis puudutab Venemaad, mis puudutab julgeoleku kohtu. Ja kui Marine Le Pen võidab ja ma peaks ütlema, et ma olen üpris kindel, et ta võidab. Mul on umbes sarnane tunne, nagu oli 2016 enne Ameerika Ühendriikide presidendi valimisi, kui kõik rääkisid, et Hillary Clinton võidab ja ma olin üks väheseid poliitikas, kes ütles, et Donald Trump tõenäoliselt võidab. Ja kõik muidugi naersid selle mõtte välja. Ja seda ma ütlen ka seda, et tõenäoliselt Marine Le Pen võidab. Ja kui ta võidab, siis ma tahaks näha neid Eesti peavoolupoliitikuid. Ma tahaks näha Kaja Kallast, kes läheb särama ühe pildi peale Marine Le Peniga ja läheb läbi rääkima imelisest koostööst ja julgeolekust. Aga ainukene erakond ja ainukese poliitikud, kellel on tõesti kokkupuude Marine Le Peniga, nende prantslastega olen meie ja olen mina. Ja ma arvan, et siis on tõesti meil võimalus mõjutada kas või vähesel määral, kas või natukene Prantsusmaa poliitikat, et arvestataks ka tegelikult Venemaa ohtudega ja saadaks aru selle reaalsusega, mis tegelikult valitseb. Ja ma arvan, et nad on tunduvalt paremini aru saanud tänu sellele, et me oleme siin esindatud siin Euroopa parlamendis ja et me oleme pidevalt selgitanud ka meie poliitgrupis meie poliitilisi seisukohti seoses Venemaaga. Nii et kui vähegi võimalik, ma lähen sinna valimisüritusele, kuigi samal päeval, selle samal nädalavahetusel nüüd, on ka mul ülikool viimane nädalavahetus enne eksameid maikuus, aga ma siis üritan kuidagi kokku klapitada oma kalendri. Ja laupäeval, 23. aprill, toimuvad Riigikogus taas avatuluste päevad. Ka ma lähen külla sinna, laupäeva hommikul kell 9 ma lähen kooli, siis ma lähen Riigikokku, et kohtuda siis Eesti inimestega, kes tulevad Riigikokku külla. Olen seal kella 12:30 kuni kella 12:30 päeval, nii et kõik, kes tulevad Riigikogu avatuluste päevale, külla, hüppake läbi kindlasti ka konservatiivse rahvaerakonna fraktsioonist. Kui kellelegi on küsimusi, siis tulge ja küsige, kui oskan vastata, vastan, kui ei oska, siis ei vasta. Surume kätte teie pilti ja loodame, et siis taas kohtume seal.
Igastahes, olge terved, ilusat saabuvat nädalavahetust. Kohtume võib-olla Riigikogus ja kui mitte seal, siis kohtume juba järgmine ajal uues nädala kokkuvõttes. Olge terved ja näeme jälle!